Abangke Duarbagori, dak dai Duarbagori constituency keparlo dak Deithor ahavar alongsi dolo. Lapen ladak neli ladak non man kedo pulote ladak abangke ladak ke Deithor mini stadium alongsi dolo. Lasi pini pi apotsi neli ladak nangkejuidunlo, nangkehumridunlo ladak non la Phre achiklo, pini pen non niphai kep pen non pini ladak la Duarbagori angkang la Aron Barim Chingrum Amei atum ladak non amei chingponpo, lasi labangso la Chingrum Amei kopi apotsi alanglitum pen pon nangkok ma lapen la Chingrum Amei aphan alanglitum pen kachesik kachedang kopuson ma lahai aputhak neli alanglitum pen chingki chethan ponpo. Laso aputhak nanglitum sitame nangdandun bom tha athe ilitum Karbi akhei along sitame penang penang adhorom do, lasonsi alangtum la Karbi Aron Barim sitame dhorom aputhak kachingki chethan along ansose dhorom kepangdang ponji aphansi latum pini armu aphai sitame latum dengpon bomlo lahai henlo. Dak non man kebiji adim ladak abangke hala abangke reception adim lo, hala ke nangtum theklongpo. Reception adim lo, lasi dak abangke ameipi padoji aphan lo, non dak penang an armu sitame dolo, hala abangke nonsi kimbom lang. Si armu aphai sitame dobomlo. Dak abangke isi selfie stand asonsi ladak abangke paman ponlo, ladak penang an kurusar atum do. Kurusar atum ha. Lake Hanboka group. Ini abangke ini cuma dia follow la abangke. Ai, jo. Lasi neli ahin pen la Duarbagori Aron Barim chethan chimum lapen Chingrum Ameipi nangli laso aputhak kopisi nangli thandunji. To kardom, rang vlog kelang atum aphan an kardom pajirlo. Neli Aron Barim puvoiphit sitame neli lapu-an klardak a kechinine. Lasi ladak la kurusar atum do, la kurusar atum aphan le arju nang lapen nangli arju tha. Tangte nangli men than-ikji ma? Oh, than-ikji. Oh, nangli men abang koson-ik ne? Neli men ke Longki Tokbi. Kalang ke dei, tangte la Aron Barim la Chingrum Amei laso aputhak kopi apotsi bipon nangkoklo? Neli mathai abangke itum Karbi atum hako kethek angjuk pen itum kemangkok ke kethok kejut pen vanglok. Lapen ketang jebat ke chari nai, thek nai, le nai, ketang bagi yang nai Karbi jata. Dak padam si son pini meeting son than ke. Kami paper pik lo. Ako ini tum ke son che oi ban tum ke ave. Son meeting son me bibi kan. Non ove bibi abangke choro par pik lo. Non choro par lo. Kardom. Itum ahok lo, pini niphai phre, niphai kep pen krehini adang an itum jo Aron Barim apharman itum kethan chimum nithom kapado. Dat arong pen. Lasi nelitum arong arong pen itum dan itum Duarbagori angkang an sitame ako lapen anparta ai Nilip pen an sitame nelitum chetong dak penang an do. Lapen nelitum dak Aron Barim aphuthak la nelitum kethan chimumji pusi nelitum dak baso amei pado. Lapen kepado pen nelitum kepathe ke nithom lo. Lasi niphai phre kep pen kre-isi lapen krehini. Tangte nangli abangke na, nangli ke nat arong pen abang lo? Neli abangke, neli rong ke dak jo, dak het, neli ke Sarthe Teron arong so, pen neli kurusar. Kalang ke dei. Tangte la kurusar atum aphan sitame itum council pen sitame lason tangka kipi ponji puso alam puta do. Tangte laso apot nanglitum pen kelong ponji aphan nangtum kelong pontang lapuson ta dolo ma? Oh, nelitum laso kecheng ako abang nelitum aphan lason pathik tang, pathik do pulo he. Bon tame nelitum ami kurusar ahin pen nelitum kelong abang avelang. Theklonglelang, longlelang. Sitame nelitum kurusar ahin pen pusitame neli lapuson along along amei, nelitum Aron Barim amei sitame, along along amei sitame son kurusar atum aphan kopine mut pen hedi angton pen si pine son kelang pon do. Lapen nelitum aphan pine kecho kejun ahin punon ba kopine lason along along nelitum Aron Barim amei kepado sitame nelitum aphan kerap do. Tete inut akurusar pen abang la-an pini kurusar aphan kerap abang nelitum longlelang. Sitame nelitum asar, nelitum kani alam an nelitum arjulonglo. Nelitum an aphan kani ta arjulong. Tete non laso amei aphan nangtum pen alohi sarpo aphan kachohang pon lapuson do ma? Oh, do tema nelitum alohi sarpo mane nelitum CEM ai. Nelitum dak krehini phre, krehini arni si nelitum akethe lo, nelitum CEM sar abang. Labang ke nelitum mendak area laso amei pilong nangchelang abang. Apotsi lapen ison soni anta dak kepachun de kai do. Lapen dak nelitum aphan an sitame lahai kerap tekangji alam pirthe sitame lahai sar itum aphan kethan tekangji alam do pusi nelitum aphan kepachethang do. Kalang ke di, lason thakthaksi itum Karbi akhei along pusitame penang an adhorom do tangte la Karbi aron barim aphan kachiniji atum ta do tahai mene tangte halatum aphan sitame kepavang longji aphan nanglitum ahin pen varsa kethu do ma? Ahok do nelitum lason, itum nelitum non itum aphrang haku pen sitame laso Karbi pute keplang cheng pen sitame itum aron barim pu helo. Lasi non in mane aron barim pu nelitum keklem dam mate kematha dam mate mena mena nelitum kechorpi chophejo adhorom. Lasi nelitum Karbi pulo tangte nelitum mena adhorom binong, pirthe keplang pen dhorom lasi nelitum mane nelitum Karbi aso, Karbak aso pulo tangte nelitum ta mena adhorom do. Lasi nelitum rongbe rongthak lapen nelitum Karbi Anglong adang an lapen atok anu kedo-an lang do helo helak do atum aphan sitame nelitum bangso chini rappet nang, thek rappet nang. Lapen aron barim chini rappet nang. Lapen aron barim kachini atum sitame mena chichini pen sitame itum Karbi aso Karbak aso itum ta ne rono ne jutang do. Itum ta ne pindeng do, ne sumpo do, netum ta netum chorpi aso chophejo aso, netum ta puthe pithe aso, Hemphu Mukrang Tira Sinja, netum arnam do pusi netum bangso ne chethe pensi netum laso along along sitame netum bangso amei kepado lapen ke netum asar sitame netum ha kerap nangpidun. Armu ke tangte la Duarbagori angkang si chingrum chotji ma mate kahep pen ta bang? Netum Duarbagori angkang chot kali, non abang ke netum dak Duarbagori lo lapen Nilip Chokihola pen ta do. Nilip Chokihola pen ta penang nangchetongdun do. Seta kepathik abang netum Duarbagori angkang pulo sitame akun dan netum pen Duarbagori apen angtan. Angtan chot netum abang Nilip. Pen sitame penang nangchetongdun do. Lapen ako pu Socheng Dhenta pen tame nangchetongdun do. Kecheng ente pini pen pu jalo ma? Oh, pini pen chengpo na ningve, pini pen ningve ajo pen chengpo. Oh. Bai throk achitim pen chengpo. Anke penap. Nalo suni ningve ajo pangthanglo ako mo 12 arni an. Amei pi abang ke komantu lo ante? 12 arni do. 12 abang si amei pi abang 12 arni netum lasi so arni si netum pathikpon. Oh, kalang jadi. To, choro-iklo nangthan. Nangli men than, than. Neli men ke Ruben Hanse. Choro-iklo. Neli Hanboka. Nangli abang ke? Oh, sir, kardom, neli men Chandru Hanse, neli ladak local si dak Hanboka sir si teron. Kalang jadi. To, choro-iklo. Pu alanglitum sitame pini klardak labangso la. Nanglitum theklongpo la hem hem arnam, Hemphu arnam, Duarbagori aron barim chethan chimum, lapen chingrum amei pi labangso athek labang ke dhorom aputhak ladak chingki chethan ponpo, lasi nanglitum sitame la rang vlog nangkelang dun lapen rang snap bi hala Facebook page along sitame nangtum theklongji, lasi katenji pen theklong sauti sa chudu ang sitame ladak Duarbagori constituency keparlo ladak la Deithor a mini stadium along nangtum nangpajir ladak la Karbi aron barim amei pi along nangtum sitame nangchitu nangkelang nangchitundunji aphansi ladak tiripi amei atum pen dak chepatiripi atum pen choningri ponlo, lasi ladak abang ke ladak abang ke reception. Mepik.